Nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv, hnub no kuv yuav los piav txog uas yav ntuj thaum ub uas kuv nyob zoo, hnub no kuv txeeb tau lub sij hawm tau mloog tias yav ntuj ub los piav ib zaj sab sij huam li cas los rau peb sawv daws mloog. Thaum kuv tseem piav, kuv piav tau tsis zoo los peb sawv daws lam mloog nyob rau peb sawv daws thiab ho zam txim rau kuv thiab yom. Ces thaum ntawd kuv tseem muaj thaj tsam li ntawm 11 xyoos tej ntawd yom. Tab sis peb nyob rau yav toj siab peb muaj 11 xyoos ces peb kuj yog hais tias tseem kawm ntawv hoob ib ntawd xwb yom, kawm ntawv hoob ib ntawd xwb. Tab sis mas peb kuj twb loj loj thiab, peb yav thaum ub mas tseem me me li ntawd los twb ua hauj lwm lawm yom, vim tias peb tseem siv dag siv zog thiab tej laus los tseem txom nyem, ces peb kuj yog yeej tsis tau so li thiab yom, thiab lawv tsis tau muaj hauv xim, tsis tau muaj ib tej ntawd ces tseem txom txom nyem, tseem tuav qhov cos thiab zom zeb yom. Ces thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog li ntawd ces kuv tus niam laus los nws kuj yog hais tias nrog kuv niam nkawd mus ua liaj ua teb thiab yom. Ces thaum ntawd ces tshuav ob tug kwv yau thiab ib tug niam hluas thiab ib tug noob xais tus kwv yom. Ntawd ces peb kuj yog hais tias tshuav peb peb tug ntawd peb nyob zov tsev, ho kuv niam nkawd coj cov kwv me nrog lawv mus tom teb lawm, tshuav ob tug ntawd nrog kuv nyob. Ces peb zov tsev yom. Ces nkawd kuj yog mus pw tom teb li kaum tawm hnub nkawd mam li los tsev ib zaug. Yog li ntawd nkawd kom kuv nyob kuv tuav txhuv thiab zom qhoov mas zom nto kawm coj los hau pub npua xwb yom. Mas thaum ub peb nyob rau qub zej qub zog mas muaj cov las npua loj loj es yus nws yog sawv los noj qhauv nws sawv tsis taus thiab nws rog rog qi muag nti na yom. Ces koj muab tus pas nyom ces nws mam li sawv los noj qhauv nyuaj pliag rov pw, rov qab nyom ces rov qab sawv los noj xwb. Mas yog peb zom pob kws li ntawd coj los hau yom. Mas lub caij ntawd mas khwv khwv tas zog ces pheej ua li ntawd ces muaj peb niam pog thiab muaj peb niam phauj pheej tuaj qhia kuv hauj lwm thiab tuaj nthe peb nyob hauv tsev zov tsev yom. Ces thaum ntawd yus tseem me ces yus kuj yog tuav tsis tau qhov cos, ces tseem muaj cov kawm sau teb kawm es muab cov tog ntim rau lub kawm es tseem khib txog hlua rau thiab es rub lub qhov cos thiaj li rov yom. Mas kuj yog ua li ntawd na, ces kuv muab piav rau peb sawv daws mloog hais tias yav ntuj thaum ub los rau xab maim no nws zoo li cas lawm. Yog li ntawd txawm muaj ib hnub ces peb kawm ntawv ces txog hnub vas xaum yom, vas xuv ces kuv txiv los ces vas xaum kuv txiv rov qab. Kuv txiv los nrog peb pw ib hmos lawv pais ua teb los yeej pais deb deb kawg thiab yom. Ces yav ntuj thaum ub ntawd mas lawv pais ua teb ces yog tias rov los no ces lawv yeej maub los txog 7 8 cuaj moos ntawd li yom. Ces kuv niam nkawd txawm hais tias maub los laj laj maub thiab laj laj los thiab. Thaum ntawd mas teb chaws tseem muaj muaj poj ntxoog tej yom, peb los nyob rau lub zos ntawd mas qub zej qub zog xwb ces muaj poj ntxoog ces los tsaus ntuj ces pheej tsis tshua tau luag. Ces thiab coj me nyuam coob coob ces lawv cov laus thaum ub mas tseem ev ib kawm, nim no ib kawm mas tseem muab tus me nyuam tso rau hauv kem kawm hauv ntawm lub nrab qaum ntawd yog hais tias caij saum lub xab qwb los yom, niam ib tug txiv ib tug, ces laj laj los ces pw no xav yom. Ces nkawd cia kuv nyob zov tsev ces pheej tuav cos li ntawd ces txog hnub ntawd ces kuv tias ntev ntev lawm, ces cia kuv nrog kuv txiv nkawd pais tso, kuv pais ib chim kuv mam los, lawv los tom teb los ces kuv mam nrog lawv cov neeg los no ces kuv txiv tsis kam, kuv txiv tias kom kuv nyob tuav txhuv thiab nyob nim no pub qaib pub npua no ces Nim no kuv txawm hais rau kuv txiv tias kuv nco nco kuv niam lawm thiab nco nco cov me noob lawm ces kuv pais tsev chim kuv mam los no ces kuv txiv tsis kam, kuv txiv tias kom nyob zov nkawd tus yau thiab ua hauj lwm li ntawd na yom. Ces kuv los hais thaum ub tseem me ntawd kuj tawv thiab, ces kuv txiv tsis kam kuv mus no los kuv kuj cia li maj mam nyas lawv kuv txiv qab caum kuv txiv qab pais. Ces mus txog rau tom teb, mus txog rau tom kev, kuv txiv pheej lawm ces kuv pheej maj mam nyas lawv qab ces tus aub ho nrog kuv. Ib tug aub ntawd ces peb pheej muab hu aub lib na yom, ces tus aub dub dub muab hu aub lib na. Ces tus aub ntawd mas nws caum caum nqaij yom, caum caum npog teb caum qauv caum zog. Ces kuv txiv txawm niaj hnub coj mus ces rov qab caum kuv txiv los ces kuv txiv pais ces ho rov qab caum pais. Cas kuv txiv mus lawm ces ua cas tus aub ntawd lawv qab kuv los lawv qab thiab. Cas mus txog rau ntawd ces muaj muaj toj ntxas yom. Ces mus txog rau ntawm qhov ntawd ces txawm zoo nkaus kuv los ib ce xob xob tas zog ces kuv twb khiav rov qab ho tsis khiav. Tias ab twb tuaj txog no ces maj mam pais ces kuv quaj ntsuj ntshis ntsuj ntshis thiab. Ces txawm pais txog rau ntawd ua cas tus aub txawm khiav pov tw nthoob rov qab rau kuv. Ces tus aub nyooj nyooj thiab, ces zoo nkaus kuv hnov yoov ya li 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 thiab. Ces kuv txawm hais tias, ua, tsam muaj poj ntxoog ne. Ces kuv txawm xam tod xam tod ces kuv txawm tias, ces lawv cog ib co mas naus thiab ib co txiv duaj ntau rau nram ib nyuag qhov me nyuam kwj ha nrad. Ces yeej ntsia ntsoov ntsoov yom, hmab txi phaub las los dai ntwg niab thiab. Ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm daus dob nplej os. Ces kuv txawm nim no khiav kiag pais ces tus aub txawm pov tw nthoob rov qab los ces kuv pais kiag lawm ces cas kuv txawm tias, ib ce xob xob tsam muaj poj ntxoog los yog kuv phaub khiav nkaum kuv ne no ces kuv txawm ntsia ntsia xam xam tag pem tag nrad tag tom hauv ntej tom qab tsis muaj dab tsi. Ua cas kuv mam ntsia kiag rau pem lub qaum ntxa na has, pom ib tug me me aim nyob pem tshee tshee, ua lub qhov muag dub dub xiav xiav tuaj rau kuv, di ncauj los xiav xiav, nplos muag xiav xiav, taub hau ntxhov ntxhov tuaj rau kuv. Ces kuv ntshai ceev ceev ces tus aub cia li tom nyooj ces tus aub khiav rau nram cov txiv mas naus ces mam li tawm sab ntawd tuaj tod kuv lawm, tus aub saib kuv lawm ces tus aub cia li lawv kuv qab khiav khiav tuaj thiab ces wb dhau plaws qhov ntawd ces kuv cia li tsa suab hlo quaj. Ces kuv txiv tsis hnov thiab lauj, ces kuv ho xav zoj hais tias, ab tsam quaj ces ib ntsis nim no tus pas tas tus nyuam poj ntxoog pem lawv kuv qab tuaj thiab ces kav liam kuv txhob quaj. Kuv khiav ceev ceev, thaum ntawd peb nyob pem toj siab peb hnav cov ris, lawv muab uas nim no ntaub kaum txhiab xaws xwb yom, ces khiv txog hlua no. Ces kuv kaw hlo kuv lub ceg ris ces khiav ceev ceev caum kuv txiv qab ces cas pais txog ces tab tom kuv txiv nyuam qhuav mus zaum kiag nyuag pliag zoj xwb. Ces kuv phaub txawm hais rau kuv tias, ua cas koj tseem lawv kuv qab tuaj thiab na, kuv twb tias kom koj txhob tuaj no ne. Ces kuv txawm tias, es kuv twb tsis xav nyob lauj, ces kuv twb xav tuaj ces kuv tuaj lauj no ces kuv txiv, kuv niam los kuv niam txawm hais tias, kuv niam ces kuv niam hais tias, cas koj ho tuaj dab tsi na, koj txiv twb tsis pub koj tuaj ces koj txhob tuaj los mas, tuaj ib chim koj tib leeg koj tsis tau luag rov qab na. Ces kuv txawm tias ib chim lawv pais kuv mam pais. Ces kuv niam txawm tias lawv tsis pais, lawv pw lawm no ces kuv tias yog lawv pw ces tag kis kuv pw tag kis kuv mam mus no ces kuv niam nkawd txawm tias twb tsis muaj neeg zov nkawd tom tsev ne, niam pog lawv los lawv tuaj lawv tag lawm koj cia li rov qab na no ces kuv me nkawd muab kuv cem cem ces nkawd tias kom kuv rov qab los tsev no ces kuv txiv nkawd txawm hais tias koj twb tuaj txog lawm ces koj ob peb yam qhov ntoo koj es rov qab mus pub npua thiab koj rov qab mus tsev na. No ces kuv tsis kam ces kuv phaub txawm hais tias yog koj tsis mus ces nplawm koj ntag ho no ces kuv txawm ntshai kuv phaub nkawd nplawm ces kuv txawm rov qab nthos nkaus lub kawm los ces kuv phaub txawm tias koj yog qau koj ev mus no ces nim no kuv txawm xav zoj txog tias ua pas tas kuv twb pom li no ib qho txawv txawv pem pom ib tug nyuag phooj ywg pem ntshe kuv tsis pais ub. Kuv txawm hais rau kuv txiv tias yog koj xa kuv mus ces kuv mam mus, koj tsis xa ces kuv tsis pais, kuv tsis tau luag lawm. Kuv phob txawm hais rau kuv tias kuv twb kom koj txhob tuaj, koj twb tau luag lawv kuv qab tuaj ces koj kav tsij rov qab mus na, koj tsis mus ces nplawm xwb na no ces kuv phob txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv niam tias, ab, yog nws twb hais li tsam no pom tej qho txawv txawv li ntawd ces nws tsis tau luag ces koj rov qab mus na, nws yuav muaj dab tsi, yeej tsis muaj dab tsi lam dag xwb na, kav tsij rov qab mus ntag. Nws nyob tom tsev, koj nkees tua txhuv koj thiaj khiav tuaj xwb puas yog no. Kuv tias tsis yog, kuv tsis xav nyob tom tsev, kuv xav tuaj tom teb no ces kuv phob txawm hais li ntawd rau kuv. Ces kuv phob nkawd hais li ntawd rau kuv ces kuv cia li khiav rov qab los lawm lauj, nkawd tsis pub kuv nyob ces kuv rov qab los. Ces kuv thiaj khiav khiav es kom los kuv tij laug kuv thiaj li los tuaj tooj tus khiav khiav rov qab los. Ces kuv ho los txog rau tom ib lub roob ntawm qhov kuv pom niam poj ntxoog ntawd rov qab rau nrad. Ces thaum ntawd ces lawv muaj nim no cov neeg tuag tuag, neeg xiam xiam ntawd, ces muab coj tuaj faus rau nram qab ntawd, rau lub nyuam qab pov roob ntawd rau nrad, peb txoj kev ho tas kwj ha ntawd rau tid lawm. Ces ntshe peb tus niam tais ntawd txawm tuaj mus quaj nws tus me nyuam nrad. Ces xyov yog tuaj mus quaj tus me nyuam nrad los xyov yog ua cas, kuv hnov quaj quaj ces nim no kuv ho los ntsib peb tus txiv ntxawm. Ces tus txiv ntxawm ntawd mas nws tsis pom kev yom, nws tsis pom kev ces nws txawm nim no tso niag nyuj ua ntej, ces nws txawm tuav tus nyuj kwv tw tuaj. Tuaj txog ntawd ces kuv txawm los txog ntawd ces tus nyuj tuaj txog ntawd tus nyuj cia li pom kuv tus nyuj nres lawm ces tus txiv ntxawm ntawd txawm hais tias, koj mus dab tsi los na? Ces kuv txawm teb hais tias kuv nrog kuv phob mus tom teb, kuv phob tsis pub kuv nyob, kuv phob kom kuv rov los, kuv rov los xwb os. Los no ces nim no peb tus txiv ntxawm ntawd txawm pais lawm. Txawm pais lawm ces kuv rov los lauj, ces kuv rov los ces kuv hnov lawv nyiam nyiam li ntawd ces zoo nkaus kuv rov los ces zoo nkaus kuv hnov tab quaj quaj lawv kuv qab li lauj, ua vig ua voog lawv kuv qab los. Ces kuv los ces kuv rov los txog tsev ces twb tav su ces kuv los txog ces kuv los ua su rau peb cov nim no nus muag noj tag, kuv txawm los tuav cos. Los tuav tuav cos ces yuav tsaus ntuj ces, yuav tsaus ntuj ces kuv ho mus kwv dej. Kuv mus kwv dej los ces peb niam pog txawm hais tias, ces thaum ub mas tuav txhuv li ntawd mas lawv tuav ob tom yom, ib tom ces lawv hais tias tuav thawj tom ces los los, ces muab tsoob tag ces mam rhwv. Ces niam pog txawm tuaj hais rau kuv tias, koj tus tuav txhuv, koj tuav laib hov ntau li? Kuv txawm tias, kuv tuav laib ib co tseem tuav thawj tom xwb, kuv twb tsis tau rhwv. Muab txo kev siab no los thiab sub. Ces yuav tsaus ntuj ces koj pais ua nim no, koj pais kwv dej na, mus kwv dej los yuav hauv qhauv los tsuav taub los zom zeb ces yuav nim no hau muab rauv taws rau pem qhov txos no ces koj nim no kwv dej los rau hauv no ces hau qhauv na, es kuv mus kaw qaib nram kwj ha lawm no ces kuv txawm tias ua li ntawd mas no ces kuv txawm mus kwv dej los ces ua thaum ub mas peb nyob rau pem npab no mas ua hauj lwm ib hnub ib hnub tsis muaj chaw so li yom. Ces txij li thaum ntawd los ces kuv txawm tsis mus tom liaj tom teb li lauj, kuv txawm tsis mus tom teb li lauj. Ces yog hnub twg kuv niam lawv txaus siab los tos kuv mus ces kuv li mus lawm vim hais tias tej ntawd mas muaj muaj li ntawd kuv mus pom ib zaug li ntawd ces no muaj muaj poj ntxoog li ntawd ces kuv txawm tsis mus thiab kuv txawm tsis yuav ces txij thaum kuv loj los ces kuv loj ces kuv thiaj li, nim no, kuv thiaj li caum qab li ntawd lawm vim hais tias txoj kev ntawd kuv pom ib zaug li ntawd ces kuv txawm tsis pais lawm. Dhau ntawd los muaj ib zaug kuv thiab kuv ob tug phooj ywg thiab kuv tus niam ntxawm tus ntxhais. Ces peb sawv daws mus de zaub noj zaub npua, los hais tias yog nram teb Vaj Nus no yom, los peb mus lub teb Vaj Nus no ces no lub caij ntawd ces ho yog lub caij es cov luaj luaj teb yom, es cov txiv khwv zaus ntawd tseem tab tom hla nplooj tag nrho es txi tau cov txiv dub dub na yom. Ces peb pais ces peb mus de zaub thiab peb mus no de zaub npua thiab peb mus, thaum ub mas lawv cov laus mas lawv de taub tso rau nram teb yom. Ces lawv muab dai rau saum tej txhab thiab khaws los tso rau tej qab lawj ces kom peb mus ev los pub no npua. Ces peb sawv daws peb pais ev los txog rau ntawm txoj kev ntawd, ces peb txawm los so rau ntawd. Peb los so rau ntawd ces ua cas ntuj cia li los nag kiag ib huv loj loj, thaum ntej mas cia li los thib thuab thib thuab thib thuab no yom. Ces cua hlob hlob ces cas nrov ib yam li nyob hauv nrov yom, nrov kiag saum peb taub hau nrov nrov zuag los mus. Ces lawv cov ces tseem mus ntse ntoo tas, ho kuv ces kuv sab sab ces nim no kuv ib tug nus thiab kuv tus niam hluas ntawd thiab kuv ob tug phooj ywg ntxhais Hmoob Lauj ntawd, lawv txawm sib tw mus de cov txiv ntawd los tso peb mus txog ces yuav mus ua si no na yom. Ces lawv txawm nce tag lawm ces kuv sab sab ces kuv tseem zaum ntawd ces kuv txawm tev tev ib yam qab tsib ces kuv txawm tab tom noj yam qab tsib. Ua cas nrov vwg los puag saum peb taub hau saud los, ces nag cia li poob tiag tsi ces kuv hais lawv hais tias, nej tsis los ces kuv mus tsev na, ua cas ntuj los nag lawm nej tsis los kuv mus tsev lawm no ces lawv txawm tias tos peb. Ces kuv mam li ntsia na, ntuj, cas muaj ob lub niag loj loj luaj nkaus yias rhawm tsheb nrov vwg los rau nram kwj ha lawm, poob rau nram lub niag qhov ntuj lawm. Ces kuv nthos nkaus kawm ces lawv sib tw khiav los ces peb sawv daws mam li sib txeeb sib huas ntej los mus lauj. Ces lawv ces nim no niag nkauj Hmoob Lauj ces niag Hmoob phoob Hmoob Lauj ntawd ces nws niag yuag zog ces lawv muab nws phoom nto vij voog ces nws poob qab ces kuv hais lawv hais tias txhob sib hem thiab txhob sib tw khiav li ne, peb maj mam pais no nqis tso peb maj mam pais, nim no txhob sib khiav li ne, ib ntsis nto rau qhov twg no ces lawv sib hem ces cov nyuam tub ces sib hem ces peb sib tw khiav los khiav, peb los tib pliag zoj xwb txog ntua tsev. Ces thiaj li los qhia rau peb niam pog hais tias yog ua li ntawd ces muaj ib tug, nim no kuv tus niam hluas ntawd kuv tus niam ntxawm tus ntxhais ntawd ces txawm quaj laug lawm yom. Quaj laug lawm ces los ces kuv pog thiaj noog ces peb thiaj li piav qhia rau kuv pog thiab yawg nkawd hais tias zoo li ntawd no ces nim no pog thiab yawg txawm hais tias tej zaum ntshe nej mus ntshe ncaj thaum uas luag los mus thiaj li ua li ntawd rau nej, luag tsis nco npas nej thiaj pom xwb, nyaj tsis ntshai os. Nyaj yuav tsis ntshai os, nej twb los txog ces tsis ntshai, nyaj tsis muaj dab tsi, es tsis txhob ntshai, txhob quaj lawm no ces tus niam hluas thiaj li ntsiag ces, ces kuv muab tej xwm txheej txawv txawv li no ces kuv muab piav coj los tso tseg. Ces hais li peb pog thiab peb yawg nkawd hais li ces yog phim nyuj vais na yom. Ces kuv muab piav los tso tseg rau peb mloog li no, sawv daws nyob zoo.